Azul fell-awen, salam ɛlikum. Ad nkemmel kan di tedyanin-nni n lḥebs n Kayan, fi d-nemmeslay di tvidyutin i iɛeddan. Ass-agi, ad wen-d-awiɣ taqsiṭ n yiwen ilemẓi n tmurt n Ǧelfa. Tewwi lwelha-inu, nniɣ-as ad tt-id-partajiɣ yid-wen. Wagi qqaren-as Mɛemmer n Lḥaǧ Ṭeyyeb. Tadyant-agi-ines teḍra-d deg useggas n 1850. Izdeɣ di tamaṭ n Ṣṣagɛa, di Ǧelfa. Mɛemmer iruḥ ad d-yawi taɛeggalt-is seg uxxam-nsen, mbeɛd tirezzaf, truḥ iceggeɛ-itt s axxam-nsen terzef. Ma d netta, yeɛni, ilha-d d lecɣal-is, aḥuccu, irden, akka. Ihi, akka d-nenna, iqsed ad iruḥ ad d-yerr tameṭṭut-agi-ines. Nekkini tura ad ɛerḍeɣ ad d-urareɣ, ad d-ḥyuɣ tidyanin-agi, ad d-urareɣ amḍiq n Mɛemmer-agi, ad wen-d-ssekneɣ ayen s-iḍran di teqsiṭ-agi, wacu t-yewwin, iruḥ ɣer, wwin-t ɣer Kayan. Haya, ḥesset-d akked-i, ihi. Mselxir a baba. Mselxir a Mɛemmer. Nniɣ-ak, azekka di lehna zik ara kkreɣ. Ad ruḥeɣ s iḍewlan-iw, ad d-rreɣ tameṭṭut-inu, ad tt-id-awiɣ. Ayen bɣiɣ ad d-iniɣ, ur tedduɣ ara azekka ar lḥuc. Xdem s ttawil-ik, mi d-ssawḍeɣ, ad nkemmel. Ruḥ di lehna a mmi, ini kan ttḥadar iman-ik. Abrid iḍul, u yeččur d ixeddaɛen d iɛeddamen. Oh, ya baba, mačči d ameẓyan tura nekkini. U yerna, xas iḍul webrid, ikɛef aɛudiw ara ruḥeɣ. Ma llan iɛeddamen-agi, ad tettuḍ, mačči weḥd-i ttruḥuɣ. Yak daymen abeckiḍ gar tuyat. Ih, ruḥ di lehna a mmi. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. Lettkal fell-ak a Sidi Ṛebbi. Ad bruɣ i uɛawdiw-inu, ad neṭṭef abrid i wakken ad nuɣal uqbel ad yenṣef wass. Hey! Ya! Oh! Mɛemmer iḥelles-as i uɛawdiw-is, iɛemmer lfuci-ines, yerra-t gar tuyat. Iṭṭef abrid. Meqbel ma ad yaweḍ ɣer ddewwar iḍewlan-is, iḍher-as-d yiwen n lexyal. Ah, d kečč ayagi a Tumi. A ṣbaḥ lxir ay aḍeggal. Acu akka i k-id-yewwin? Ruḥeɣ-d ad rreɣ weltma-k. Neɣ teẓriḍ wwiɣ-tt-id terzef-d, tura d lawan. Nniɣ-ak, lukan d nekk d keččini syagi kan ara uɣaleɣ. Weltma ur tetteddu ara. U ad ak-d-rnuɣ, ur nettɛeṭṭil ara ad tt-nefk d tislit. Ixḍeb-itt-id lqayed Ziɣem. U aql-ak-id tettwaɛerḍeḍ i ddurt ad d-iteddun. Yir lexbar yerna yir timenna. Mɛemmer iwexxer ɣer deffir, yeddem-d abeckiḍ-is, iwehha-t ɣer Tumi. Isers-it din d amettil. Ibren-d ɣer uxxam. Mɛemmer yuɣal-d s axxam, lexbar iwweḍ s iḍulan, d akken Tumi ay t-inɣan d Mɛemmer. Mɛemmer iqubel-it-id baba-s. Iwala aɛawdiw la yettcercur d tidi, ma d netta yuɣal-d kan weḥd-s, am win ara s-yinin yella kra i yeḍran. Acimi akka d-tuɣaleḍ akkagi? Ur tɛeṭṭleḍ ara, yerna ur d-tedda ara twacult-ik, u yerna aɛawdiw-agi-inek tḥerseḍ-t ur yesteɛfa ara. D lxir kan a Mɛemmer a mmi, d lxir kan. Cukkeɣ meqqret teqsiṭ yerna tewɛer. Ini-d kan a mmi acu yeḍran, ini-d. Mɛemmer yeḥka-yas-d i baba-s tadyant amek tella. Ah, ay txedmeḍ ddwa i txedmeḍ. I tura, d acu d tifrat a mmi? Teɣli-d fell-aɣ taluft anda akken ur tt-nerǧa ara. Anef-iyi nekkini, anef-iyi ad ɛerḍeɣ ad tt-id-fruɣ. Azekka di lehna, ad awḍeɣ ɣer ddewwar iḍewlan-ik, u ad fkeɣ lfidya, mer ad brun i wawal. Nniɣ-ak a baba ur ttruḥ ara. Wigad i ixedmen taqsiṭ-agi, ur ckiw ara ad qeblen lfedya. Ccɣel-ik txedmeḍ. Tura d nnuba-w ad xedmeɣ ccɣel-iw. Ma d timenɣiwt, nekk d awessur ur iyi-neqqen ara ẓriɣ. Iruḥ lḥaǧ s iḍulan n mmi-s. Iwwi yid-s lfidya, amar ad d-ikkes idammen seg yiri. Yufa aḍeggal-is neɣ aḍeggal n mmi-s, icetka ɣer leḥkum n Fransa. Ma d wigad-agi, ssufɣen iserdasen i wakken ad nadin Mɛemmer, u ad t-id-awin, yedder neɣ immut. Ma d tiririt uḍeggal n Mɛemmer ɣef lfidya, tenna: "Ula i xedmeɣ s usurdi d-wwiɣ, ssɛaya idel-itt lɣiḍ, i yessiriden idim d idim. Yeggul wul-iw ur t-iɣiḍ, aqettal ma d ur t-nɣiḍ, cceḥna akken ad teqqim. Imir ččar aculliḍ, seg usurdi neɣ seg way tebɣiḍ, ttejra ad tɛawed ad telqim." Lmeɛna-ines, Mɛemmer akken yenɣa Tumi ara yemmet. Di tama nniḍen, iserdasen n Fransa ṭṭfen Mɛemmer. Wwten-t, uzan-t, sqirren-t ɣef ssebba n tmenɣiwt n wergaz-agi. Maca ur d-inni awal. Lḥaǧ yuɣal-d s axxam-is, ma d mmi-s Mɛemmer ur d-izzi ara. I d-iwwḍen d lexbar n Mɛemmer amek t-ṭṭfen iserdasen n Fransa d wamek t-uzan i wakken ad d-iqirr. Mi yesla Lḥaǧ Ṭeyyeb ayagi, iceggeɛ ttesbiḥ n Mɛemmer. Daxel, imeɛɛen-as-d d akken lukan ad d-qirreḍ, iserdasen n Fransa ad ak-d-brun. Di lḥebs, iṭṭef Mɛemmer ttesbiḥ-nni. Mi t-iwala, yefhem d akken ad d-yini tidet i Yifransisen, ad s-d-serrḥen amek akka s-yenna baba-s. Mɛemmer yuɣ awal. Azekka-yina mi d-wwḍen Iṛumyen, ad as-mmeslayen, yenna-d akk ayen yellan, imi netta yenɣa aḍeggal-is, axaṭer d netta i s-d-iwwin lexbar d akken tameṭṭut-is ad tɛiwed zzwaǧ, wara tt-yaɣen d Lqayed Ziɣem. Lqayed Ziɣem imiren isɛa tamusni meqqren, mucaɛ gar Irumyen, ayen irnan lɣiḍ-nsen. Ah ah, c'est comme ça. C'est pour ça le mariage de notre bras droit n'a pas eu lieu. Prenez-le. Montrez-lui que ceux qui touchent aux amis de la France touchent à la France elle-même. Mɛemmer ḥekmen fell-as 10 iseggasen n lḥebs. U yerna di Kaya, di Kaya.